Ди адыгэ лъэпкъ, Сэлам алейкум уэ рахьмэтуллахи уэ баракату. Магъэ нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Нэщӏ мазэми, нэщӏ мазэ хыхьар псоми дынывохъуэхъу, Тхьэм къабыл ищӏ фи нэщӏри, фи ӏибадэтри. Нтӏэ, нобэ ди хьэщӏэ лъапӏэ къэдгъэблэгъэну дыхуейщ мы нэтыным профессор, доктор Нэгуэрхьэ Гюнгөр Фэтхьий. Къеблагъэ, ди хьэщӏэ лъапӏэ утыкум къыдогъэблагъэ, къеблагъэ. Сэлам алейкум, шъуипчыхьэ шӏух, Тхьэм шӏуджэ тырегъэблагъ. Уалейкум сэлам. Нарт, блэкӏыгъэ илъэсым нэкӏ мазэм ехьылӏагъэу Къокӏыпӏэ диалектымкӏэ къэбэртэябзэкӏэ къэтӏотэгъагъ нэкӏ мазэми, нэкӏыми, Къурӏанми и мэхьанэ. Мыгъэ къохьапӏэ лъэныкъом и къэӏуакӏэкӏэ хьаткъоябзэкӏэ сыкъэгущыӏэмэ нахь сигуап. Нтӏэ, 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 дэри ди Къеблагъ. гуапэ дыдэс, къеблагъэ. Ащыгъум сэ сыфежьэн. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Аллахь Теалэм тинэкӏ нэмазхэр зэкӏэкӏи къабылэу тӏех, псау-таоу узынчъэу Нэкӏмэзэ гьид мэфэ дахэхэри тегъэлъэгъу, къэкӏорэ илъэс нэкӏмазэми Тхьэм зэкӏэкӏи тызэгъусэу тыпсаоу тылъынегъэӏэс. Алахь Тэхьалэм нэкӏым ехьылӏагъэу Къурӏан лъапӏэм ает зытфызых зэкӏэлъкӏоу къытфыригъэхыгъ. Мыхэр Бакъэрэ, Чэм, сурэм хэтых. Етӏонэрэ сурэ Мэдинэм къыщехыгъ мы сурэ лъапӏэр. Сурэ янахь кӏахьэр ары. Мы сурэм шъэрэ ишӏырэ ешанэ аетыр мыщ фэд. Астаиду биллахь, Я ӏэйюхьэллэзинэ амэну, О ӏиман зиӏэхэр, о шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр, Алахьэр, мелэкхэр, тхылъхэр, лӏыкӏохэр, ахърэт мафэр зэкӏэри зишӏошъ хъурэ муӏминхэр. Кутибэ алейкумус сияму, шъори нэкӏэр къышъутетхагъ, къышъутетхагъ, къышъутетхагъэ хъугъэ, кэма кутибэ алэллэзинэ мин къабликум, шъо шъуапэкӏэ къэкӏуагъэ блэкӏыгъэ лъэпкъхэм атетхагъэу зэрэщытыгъэм фэдэу. Яни фарз къышъуфэтшӏыгъ тэ нэкӏэр шъо шъуапэкӏэ блэкӏыгъэ лъэпкъхэм нэкӏэр фарз азэрэфэтшӏыгъэм фэдэу. Ишъхьаусыгъуи мыщ фэдэу къеӏуатэ аетым, Лэӏаллэкум тэттэкъун, шъо муттакъи шъухъун пае. Яни нэкӏэр орэхъу, нэмазэр орэхъу, нэмыкӏ ӏибадэтхэр орэхъу, мыхэ зэкӏэри Цӏыфэр нахь шэн дахэ хэлъэу, нахь зекӏокӏэ дахэ иӏэу, нахь цӏыф дэгъу хъун пае Алахь Тэхьалэм тэ пшъэрылъ къытфешӏы, унашъо къытфешӏы. Нахь тэ тинэкӏи, тинэмази, къормэн тшӏэу, къормэн тыукӏэу шӏотыбзыми, ахэм Алахьым илъэныкъокӏэ зи шӏуагъэ хэлъэп. Яни къурмэным ехьылӏэгъэ аетми ащ фэдэ къабзэу хэт. Алахь Алахьым шъо жъугъачъэрэ къормэным илъи, или зыгори лъынэӏэсытэп. Шъо шъуидежькӏэ икӏэу Алахьым лъынэӏэсытэр шъуитакъуа ареӏо, такъуа. Яни мы ибадэт, ибадат зыфатӏорэ пщылӏыныгъэ, муслъымэныгъэ къэлэнхэр зэкӏэрэ тэ нахь муттакъи тишӏын пае, тэ нахь цӏыф къабзэ, нахь цӏыф дэгъу тишӏын пае Алахь Тэхьалэм тэ мыхэр къытфыригъэхыгъ. Мыхэм цӏыфэр ягъасэ. Нэмыкӏ мафэхэм узщыфаем ушхэшъоу, узщыфаем уешъоу ухэты пэтзэрэ, нэкӏ мазэм нэкӏ узихьаджэрэ тыгъэр къыкъомыкӏызэрэ шхэнэр, ешъонэр къэогъэуцушъ, тыгъэр къохьажьыфэ нэсэ урагъэзыгъэу щытми, зы цэ, зы ӏулъхьэ уешъорэп е пшхырэп, мы фэдэу Алахьым ушӏолӏыкӏышъ, зыоухъумэжьы. Аращи, мы гьибадэтхэр Алахьым щыкӏагъэ иӏэу тэ ащ тыфэусэу арэп, тэ цӏыф щыкӏагъэу тызэрыщытым пае, нокъсаныгъэхэр зэртиӏэм пае мы ныкъоу тхэлъхэр ридгъэкъужьын, шӏоеу, ӏаеу тхэлъхэр зыхэдгъэзыжьын, зытыукъэбзыжьын, нахь цӏыф дэгъу, нахь цӏыф къабзэ тыхъун пае мы нэкӏ нэмаз фэдэ гьибадэтхэр тэ Алахьым пшъэрылъы къытфишӏыгъ. Яни мы нэкӏым имызакъоу гьибадэтхэр зэкӏэри ащ фэд. Гущыӏэм пае нэмазым паи ӏэягъэхэм, цӏэпӏагъэхэм пэчыжьэ шъуишӏыт еӏо нэмазым. Уахътитфым шӏомыгъэкӏэу, уемыбакъоу нэмаз уахътитфэр епхьылӏэ зыхъуджэрэ, ӏэягъэ пшӏэнэу, цӏэпӏагъэ зепхьанэу уахъти къыпфэнэжьтэп. Мыщ къыкӏэлъыкӏорэ аетми теплъын. أياما معدودات. Шъэрэ ишӏырэ еплӏанэ аетэр. Мы нэкӏэр фарз къызэрэшъуфэтшӏыгъэр кӏэух имыӏэу арэп. Мэфэ пчъагъэхэмкӏэ, أياما, мэфэхэр, мафэхэр, معدودات пчъагъэхэу. Мэфэ пчъагъэкӏэ мыр фарз къышъуфэтшӏыгъ. فمن كان منكم مريضا أو على سفر. Шъо шъуащыщэу, шъущыщэу, сымаджэ хъурэго къышъухэкӏымэ е гъогу рыкӏо къышъухэкӏымэ, гъогум техьан фаеу зыго къышъухэкӏымэ, فعدة من أيام أخر, а имынэкӏышъугъэ мафэхэм фэдиз нэмыкӏ мафэхэм инэкӏыжьын. Яни ар усымаджэми бнэкӏынэу, угъогурыкӏоми бнэкӏынэу уегъэзыгъэу щытэп. А мафэхэм ушхэнышъ, уешъонышъ, ухэӏэжьынышъ, итӏанэ мэфэ тхьапш умынэкӏыжьышъугъэми, иужькӏэ ар бнэкӏыжьышъут. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Ау мыщ зы ӏофыгъо хэлъ иджы. Усымаджэу е угъогурыкӏоу умынэкӏышъугъэмэ, иужькӏэ зы мафэ, мэфитӏу тхьапш, мэфэ тхьапш ухэӏэжьыгъэми ар бнэкӏыжьыт, ау игъом зэрэфэмынэкӏыгъэм пае уипшъэрылъ, уикъэлэн ипӏалъэу зэрэмыгъэцэкӏэшъугъэм пае ащ тӏэкӏу щыкӏагъэ горэ, ныкъусаныгъэ горэ пыхьагъэ, хэхьагъэ мэхъу. Аращи, Алахь Тэхьалэм ари ригъэкъужьын, къэбзэ дэдэу, дэхэ дэдэу нэкӏым, нэкӏ мазэм щыбнэкӏыгъэ фэдэу тэмамэу къабыл ишӏэу, ипсапэ тэмамэу къыуитыжьын пае зыгорэ къытырелъхьажьы. А умынэкӏы, игъом умынэкӏышъуагъэ мафэм ипчъагъэм тхьамыкӏэхэр гъашхэх еӏо. Гущыӏэм пае зы мафэ умынэкӏышъугъэмэ, зы тхьамыщкӏэр пчэдыжьыми пчыхьэми фырикъум фэдиз етызэ гъашхэ. فمن تطوع خيرا فهو خير له. Ау сэ зы тхьамыкӏэп, тхьамыкӏэ заул зыгъэшхэт, зы мафэп, мэфэ заул зыгъэшхэт пӏоу хэбгъахъомэ, тӏэкӏу ебгъэлэймэ, ари о уишӏуагъ, ар нахьышӏу, нахь хъаир зыхэлъэу щыт, нахь псэпэшхо къыпэкӏонэу щыт. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Ау сэ сысымаджэу щытми, сысымэджэ хьалъэп, сыгъогурыкӏоу щытми, Гъогур къин дэдэп, кӏо, машинэ дэгъу сисэу сэкӏо, сэгъэуцуӏотэшъу, сэгъэфэбэшъу. Аращи, гъогум сытет нэмыӏэми къысэхьылъэкӏынэу щытэп. Зынэкӏынэр нахь къэсэштэ пӏоми, Алахь Тэхьалэм къабылэу пӏехы, ари едэ. Пфызэшӏокӏымэ ари нахь дэгъуба, ар нахь нахьышӏужьба еӏо. Икӏи мы шъэрэ ишӏырэ етфанэ аетыр гъэшӏэгъонэу зэхэлъ, мы муслъымэнхэм ямызакъоу ипэджэ щыӏагъэ лъэпкъ зэкӏэми яӏэу, яхабзэу щытыгъэ нэкӏым ишъхьаусыгъо мыщ фэдэу къеӏуатэ. شهر رمضان الذي Рэмэзан мазэр, Рэмэдан нэкӏ мазэр, الذي أنزل فيه القرآن, Къурӏанэр къызщехыгъэ Рэмэдан нэкӏ мазэр, هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان, а Къурӏанэр цӏыфхэм япае гъуазэу, гъогор къэзгъэунафэу, وبينات, бэлджэлэу, дахэу, губзыгъагъэкӏэ, акъылым къезэгъэу, ӏофхэр зэхигъэкӏэу, من الهدى والفرقان, Тхьэм илъэныкъокӏэ къикӏыгъэу, Аллахь Тэхьалэм илъэныкъокӏэ, шӏумрэ ӏаемрэ, дахэмрэ ӏаемрэ, пхэнджымрэ дэгъумрэ, шъыпкъэмрэ пцӏымрэ зэхэзгъэкӏэу, мы Къурӏан лъапӏэр къызщехыгъэ Рэмэзан мазэр, Еӏошъ, къыпешӏэжьы, فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Шъуащыщэу хэт мы мазэм лъыӏэсыми, мы мазэр къыӏукӏэми, ащ ерэнэкӏ. Яни нэкӏ мазэ къэмысызэ дунаим ехыжьыгъэмэ, ащ нэкӏ чӏыфэ тефэрэп. Ау нэкӏ мазэр къэсыгъэу узынчъагъэм илъэныкъоджэ е нэмыкӏ пэрыо имыӏэу щытмэ, инэкӏын фай. ومن كان مريضا أو على سفر сымаджэ хъоу е гъогурыкӏо хъумэ, فعدة من أيام أخر имынэкӏышъугъэм фэдиз иужькӏэ инэкӏыжьын. يريد الله بكم اليسر Алахьэр шъощ пае гъэпсынкӏэным нахь кӏэкъу, ولا يريد بكم العسر шъо къин шъуигъэхъунэу, гузэжъогъу шъухидзэнэу мурад ишӏырэп, ар арэп зыфаер. Аращи, ولتكملوا العدة а ныкъоу, щыкӏагъэу къэжъугъэнагъэр ижъугъэкъужьын пае, ижъугъэкъужьын, ижъугъэкъужьын пае, иджыри ولتكبروا الله على ما هداكم Аллахь Тэхьалэм шъо цӏыфэу шъукъызэригъэшӏыгъэр, акъыл къызэрэшъуитыгъэр, фитыныгъэ къызэрэшъуитыгъэр, ӏиман къышъуитыешъ гъогу занкӏэм шъукъызэрэтырищагъэр, нэкӏ мазэм шъуӏуигъакӏыешъ жъунэкӏын амал къызэрэшъуитыгъэр, мы фэдэу къышъуитыгъэ дэхагъэхэр зэкӏэри, ахэм янахь дахэри хидает гъогу зафэм, гъогу зэнкӏэ дэдэм шъукъызэрэтехьагъэм ишыкурэу, ащ пае Алахьым шыкур фэшъушӏынэу анэкӏэ ижъугъэкъужьын, لعلكم تشكرون, мыщ фэдэу хъумэ, а шъуипшъэрылъ шыкурэр Алахь Тэхьалэм къышъуитыгъэ мы ни'мэт гъэшӏэгъонхэм япае ащ щытхъур зэрэфэжъугъэзэн фаер ипӏэм ипкъ итэу ижъугъэкъужьыгъэ хъун. Къыкӏэлъыкӏорэ аетым тӏэкӏу нэмыкӏ зы тема къеӏэты, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Цӏыфхэр, цӏыф цӏыкӏухэр, сипщылӏхэр сэ къыстеуфагъэу къыоупчӏымэ, о Мухьамэд, فإني قريب, сэ ахэм сапэгъунэгъу дэд, еӏо. Нэмыкӏ зы ает лъапӏэ горэм Алахь Тэхьалэм ежь тэ къызэрэтпэгъунэгъур зы шапхъэкӏэ къеӏуатэ. ونحن أقرب إليه إليهم من حبل الوريد. Гум къыхэкӏырэ лъынтф нахьышъхьэм, янахь лъынтф инэу лъынтф гъумым нахьи нахь тыпэгъунэгъу еӏо цӏыфым тэ. Яни Алахь Тэхьалэр чыжьэу щытэп. Алахь Тэхьалэм уелъэӏун пае, Алахь Тэхьалэм уӏукӏэн зыфэбгъэзэн пае нэмыкӏхэр утыкум къыдэбгъэхьанэу, нэмыкӏхэр ӏофтакӏоу зепщэнэу ищыкӏагъэп, иджыри ар тэрэзэп. Занкӏэу Алахьым зыфэбгъэзэнышъ, Тхьэ уелъэӏут. Христианхэм е яхудихэм дин шӏэныгъэлӏхэр, дин пащэхэр зэрэдагъэуцорэм фэдэу е Меккэм дэсыгъэ мушрикхэм пӏытхэр, путхэр, ежьым яупсыгъэ нэпцӏхэр зэрэдагъэуцотыгъэм фэдэу Алахьымрэ цӏыфымрэ язэфагу зыгори дэбгъэуцон ищыкӏагъэп. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Зыкъысфигъазэу къызсэлъэӏуджэрэ, а къысэлъэӏурэм джэуап есэты, зэхэсэхы иджыри илъэӏу фэсэшӏэ. Фэлъестэджибу ли уэлъюӏмину би лэгьэллэхум ершудун. Сэ Унашъоу къафэсшӏыгъэхэм, уахьеу, аетэу къафезгъэхыгъэхэм ерэдэӏух, ерэджэх, ащ ипкъ итэу зекӏонэр я гъашӏэм ихабзэу къарэшт. Яни иджабэт къарэшӏ. Сэ унашъоу къафэсшӏыгъэм джэуап тэмам къырарэт, дахэу къысфыщэрэтых. Иджыри уэлъюӏмину би, сэ шӏошъхъуныгъэ къысфарэшӏ иджи къысщэрэгугъых. Яни ахэм сэ дэхагъэу яшӏытэр, шӏуагъэу зэрахьатэр зэрэсымыгъэкӏодытэр, яӏэягъи зэрэсщымыгъупшэтэр, Ахэр зэкӏэри зыщарэмыгъэгъупш, къысщэрэгугъых иджыри яшъыпкъэу шӏошъхъуныгъэ къысфарэшӏ, яшӏошъ сэрэхъу. Лэгьэллэкум ершудун, мыщ фэдэу хъумэ, рашид хъунхэу мэхъу, хъунхэуи мэхъу. Рашидэр Дэгъу дэдэ хъунэр ары. Гущыӏэм пае сабыер ин хъоу цӏыф тэмам зыхъуджэрэ рушдым, рушдым нэсыгъ яӏо, рашид хъугъэ яӏо. Сабый цӏынэу щымытэу, кӏэлэ делэу щымытэу лӏы тэмам, лӏы игуджи, ишъхьаджи, иакъылджи гъэӏыстыгъэу лӏы тэмам зыхъуджэрэ рашид яӏо. Ащ фэдэу Сэ унашъоу яфэсшӏыгъэхэр ягъэцакӏэмэ, яшӏошъхъуныгъэ тэмамэу зэрагъэпэшъымэ, ашхъом цӏыф тэмамэ хъутых. Мы нэкӏымрэ нэкӏ мазэмрэ ехьылӏагъэ аетхэу Бакъара сурэм хэтым яужьырэр мырары. Мыщи сыкъеджэн, ау зэкӏэри нахь мыхъоу зы чӏыпӏэм нахь сытегущыӏахьы шӏоигъу. Астаизу биллахь, Ухилля лэкум лейлэтэ ссыями ар-рафэту иля нисаикум. Нэкӏ мазэм Мафэм нэкӏ шъуитыми шъуисыми, мафэм шъунэкӏэу нэкӏ шъуубытэу щытыми, чэщым, пчыхьашъхьэм шъухэшъхьажьыгъэ нэужь, шъухэӏэжьыгъэ нэужь шъуишъузхэм шъуабгъодахьэ хъут. Мы аетэм мыщ фэдэу къыкӏэкӏуагъэр Ащ ипэджэ Алахьым шъо къин шъуигъэхъун ащ кӏэхъопсырэп, къин шъуигъэхъуным фаеп, нахь тынч, нахь псынкӏэ къызэрэшъуфишӏыным фай иӏогъагъэба? Ипэджэ щыӏагъэ яхудый христиан ӏуммэтхэм а ипэджэ къигъэкӏуагъэ илӏыкӏохэм ялъэуж тетэу рикӏуагъэ лъэпкъхэм Нэкӏэр тӏэкӏу нахь хьалъэу унашъо къафишӏыгъ Аллахь Тэхьалэм. Гущыӏэм пае журтхэм пчыхьашъхьэм хэӏэжьытхи, шхэти, ешъоти, етӏани ныет яшӏыти, адрэ пчыхьашъхьэм нэсырэ янэкӏытыгъ. Мафэм имызакъоу чэщми янэкӏытыгъ. Аращи, шъузым шъузым бгъодэхьаныр къэгъани, ушхэн уешъоным ӏизын къаритытыгъэп. Аращи, мы ӏуммэтым, яужьырэ ӏуммэтэу къиямэтэ къэсыфэ къэкӏот цӏыфхэ лъэпкъхэ зэкӏэ мы Къурӏан уахьим къызэрэзэкӏиубытэрэм пае, зэкӏэми яфэгъэзагъэу зэрэщытым пае, климатхэр шъхьафы, къэралыгъохэр шъхьафы, культурхэр шъхьафы, цивилизациехэр шъхьафы, цӏыфхэм язекӏуакӏэхэр, щытыкӏэхэр шъхьафы. Аращи, мыхэр зэкӏэ къызэкӏиубытэнэу мы нэкӏ исыкӏэ шӏыкӏэр нахь псынкӏэ ышӏыгъ Аллахь Тэхьалэм. Аращи, мафэ къодыем унэкӏымэ икъут, пчыхьэм уешхэтыми уешъотыми, зэлӏ-зэшъуз ӏоф зепхьатыми уфит уешӏ, цӏыфхэр фит къишӏыгъэх. Хуннэ либасун лэкум о антум либасун лэхуннэ. А бзылъфыгъэхэр шъо шъуиджанэх, шъо ахэм пае джанэ фэдэу ахэр шъоухъумэх. Яни зым зым фэшӏоу, зым зэр зыщилъэн фэдэу афэдизэу зэфэшӏоу шъукъигъэшӏыгъэшъ, зэрэщагъэ зэлӏ-зэшъузхэр нэкӏ пчыхьами мы зэлӏ-зэшъузыныгъэ ӏофэри ягъэцэкӏэн лъэкӏыт. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. Шъо мыр мыфэдэу псынкӏэ тымышӏыгъагъэеми, ӏофыр къинэу къызэрэшъуфэкӏотэр иджыри зэрэшъуфэмыгъэцэкӏэтэри Алахь Тэхьалэм ешӏэ. Аращи, унашъор шъумыкъутэн Алахь Тэхьалэм иунашъо шъуемыбэкъон пае мы унашъор къышъуфигъэпсынкӏагъ. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. Аращи, а ипэджэрэ Алахь Тэхьалэм лъэпкъэу ипэджэ щыӏахэм инэкӏэ къатритхэгъэгъау, ахэм къазэрэтыритхагъэм фэдэ къабзэу шъо къышъутыритхагъэп, нахь игъэшъабыешъ, нахь игъэпсынкӏыешъ къышъутыритхагъ. Аращи, шъо мы Къурӏан аетыр къехыгъэ нэужь къэкӏот, къиямэтэ къэсыфэ къэкӏот цӏыфхэм, муслъымэнхэм зэкӏэми мы фарз кӏэпсымджэ шъузекӏу, ипэрэ фарз хьалъэр щыӏэжьэп, ар ӏэтыжьыгъэ хъугъэ, мы фарз кӏэпсымджэрэ нахь тынчэу, нахь псынкӏэу шъузекӏу. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Шъуешъу, шъуешх, сыдгъо нэс ӏуданэ фыжьыр ӏуданэ шӏунцӏэм хэпфы ухъуфэ нэс пчэдыжьым. Иджы кӏо мыр зы кӏэгъыбзэ хэлъэу зы гущыӏ. Имэхьани тыгъэр къыкъомыкӏы ипэ моу тӏэкӏу плъыжьышъоу къежьэшъ, итӏанэ фыжьэу зеубгъуба нэфым, а зызыубгъурэ фыжьыр ӏудэнэ фыжьыр ары. Пчыхьэми тыгъэр къохьажьыгъэ нэужь, къохьажьы зыхъукӏэ тӏэкӏу иджыри плъыжьы мэхъу, итӏанэ шӏункӏэу шӏуцӏэр нахь зиубгъоу къежьэ. Ари ӏудэнэ шӏуцӏэр ары. Кӏо а ӏудэнэ фыжьымрэ ӏудэнэ шӏуцӏэмрэ, яни пчэдыжьэ нэфымрэ пчыхьашъхьэ шӏункӏымрэ тэмамэу зэхэкӏыфэ шъунэкӏыт, ащ аткӏэ шъуешхэт, шъуешъот. ثم أتموا الصيام إلى الليل. Яни чэщым а пчэдыжьэ нэфэр тэмамэу шъулъэгъуфэ нэсэ шъуешхэ, шъуешъо хъут. Ау ар зэхэкӏыгъэ нэужь шхэн ешъонэр къэжъугъэуцунышъ, мэфэ реным шъунэкӏыт. Сыдгъо нэсэ? Пчыхьэ нэсэ. إلى الليل. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Иджы мы нэкӏым и гъусэу я Аллахь Тэхьалэм яужьрей лӏыкӏуэ лъапӏэ Мухьэмэд алейхи сэлам зи щимыгъауэу ищӏытыгъэ нэмыкӏ зы ӏибадэтыр нэкӏ мазэм яужьрэ мэфипшӏым мэсджыдым, Мэсджыд Нэбэвиимкӏэ ыстэти, къыкӏэмыкӏэу а мэфипшӏым ащ чӏэсытыгъ. Иӏтикаф яӏо ащ пае. Кӏо, инэкӏи ащ инэкӏытыгъ, нэмазхэр ащ щишӏытыгъ, щаригъэшӏытыгъ, ешхэт ешъотми ащ щышхэтыгъ, щешъотыгъ. Аращи, а мэфипшӏым зи къыкӏэкӏытыгъэп. Иджы нэкӏ мазэм иӏтикафым уимысымэ, пчыхьэм уешхэн, уешъон, зэлӏ-зэшъуз ӏоф зепхьан ахэм зэкӏэми уафит. Ау иӏтикафым уихьагъэмэ, пчыхьэ зыхъуджэрэ ухэӏэжьыт, уешхэт, уешъот, ау иӏтикафым уисэу зэлӏ-зэшъуз ӏоф уегупшысэу ащ уекӏуалӏэ хъутэп. تلك حدود الله, Алахьым шъо къышъуфигъэтхъыгъэ гъунапкъэхэр мыхэр ары. فلا تقربوها, мы гъунапкъэхэм шъуямыбакъу, мыхэр ишъумыч, мыхэр шъуухъумэх. Яни шъуебэкъонэр къэжъугъани, гъунэпкъэ нэз дэдэми шъуемыкӏуалӏ еӏо. Яни узекӏуалӏэкӏэ уебэкъон щынагъо щыӏэшъ ары. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Мыхэр Аллахь Тэхьалэм иаетхэр мыщ фэдэу дэхэ дэдэу зэхефых, зэхегъэкӏых цӏыфхэм апае, لعلهم يتقون, еплъ мыщи къыщыкӏуагъ, Мыщ фэдэу хъумэ, яни мы аетхэр дахэу ягурыӏоу щытмэ, сэгугъэ ахэр муттакъи хъунэу. Ахэр муттакъи хъунэри дыхэт, дыхэлъ еӏо. Яни Тыркубзэкӏэ sorumluluk bilinci яӏо. Yani арабхэми ваӏй яӏо мы гущыӏэм пае, яваӏй нахь куу, нахь лъагэ яшӏын пае. Адыгабзэкӏи ягулъытэ тӏошъут, ягулъытэ нахь ин, нахь лъагэ яшӏын пае мы аетхэр дахэу цӏыфхэм къагурыӏон фай. Иджы ипэрэ лъэпкъхэм нэкӏ яӏагъ, мы ипэ дэдэ тыкъызэджагъэ аетми ипэрэ лъэпкъхэм фарз язэрэфэтшӏыгъэм фэдэу шъори нэкӏэр фарз къышъуфэтшӏыгъ, къышъутетхагъ иӏогъагъэба? Мыр яхудихэм, христианхэм ямызакъоу нэмыкӏ лъэпкъхэми яӏ. Индием ис миллиардрэ ныкъорэ хъу цӏыфым зэрахьэрэ индуизм, етӏанэ нэмыкӏ дин бэкӏае, шӏошъхъуныгъэ бэкӏае ит ащ. Ахэм буддизмэр япэ зэритэу, ахэми нэкӏхэр яхэтых. Ау ахэм янэкӏхэр тэ зэрэтнэкӏырэм фэдэ мыхъоу журтхэми яӏ афэдэхэр. Зыгорэ ямышхын, гущыӏэм пае зы лъэпкъ щыӏ, паго, пцэжъый имышхэу енэкӏы. Зы лъэпкъ щыӏ, чэт имышхэу енэкӏы. Зы лъэпкъ щыӏ, тхьакӏумэкӏыхьыл имышхэу енэкӏы. Зы лъэпкъ щыӏ, кӏанкӏэ имышхэу е щэ, щэхэкӏ шхынхэр имышхэу. Мы фэдэу зэфэшъхьафэу зэтефыгъэу нэкӏыхэр щыӏэх. Мэфипшӏ зынэкӏырэхэр щыӏэх, зы мазэ зынэкӏырэхэр щыӏэх, мэфищ зынэкӏырэхэр щыӏэх. Кӏо, зэрашӏырэр зэфэшъхьафэу зэтефыгъэу щытми, нэкӏ гупшысэр, нэкӏ исынэр, нэкӏ гьибадэтыр лъэпкъхэм зэкӏэм яӏэу къэтӏошъут. Иджы нэкӏ, нэмаз, хьадж, зекат, къурмэн фэдэу мы гьибадэтхэр зэкӏэри цӏыфым пай тӏуагъэ. Аллахь Тэхьалэм мыхэм зыгоми яфэныкъоу щытэп. Тэ зи тымынэкӏыми Аллахьым зи тизэрар едгъэкӏышъутэп. Зэкӏэлъыкӏоу зэпытымычэу илъэс хъурае тынэкӏыми Алахьым зыджи тишӏуагъ едгъэкӏышъунэу щытэп. Мыхэр зэкӏэ тэщ паех, цӏыфым пай. Цӏыфэри гъэшӏэгъонэу зэхэлъ. Зэрэдунай узынчъагъэ организацием Узынчъагъэм пае мы фэдэу зы псэлъэуфагъ, гущыӏэ дахэ къыӏогъагъ, къитхыгъагъ. Цӏыфэр био, психо, социал зы зэхэтыкӏэ зэриӏэм пае мы ӏофыгъуищымкӏи узынчъэу щытын фай. Yani ибиологием илъэныкъокӏэ узынчъэу, ипсихологием илъэныкъокӏэ узынчъэу, и социологием лъэпкъ зэфыщытыкӏэхэм илъэныкъокӏи, yani лъэпкъым зэрэхахьэу зэрэхэкӏыжьырэм илъэныкъокӏи узынчъэу щытын фай ыӏогъагъ. Ау мыр тӏэкӏу ныкъоу къанэ. Цӏыфым мыщым имызакъоу еплӏанэуи зы еплъыкӏэ, зы бгъодэхьакӏэ иӏэу къэтӏон фай. Мы Маслоу и пирамид цӏэрыӏо зэрэдунаем ащ мыхэр къеӏох, ау ежь дунаим ехыжьыгъэ нэужь ӏэджэ итхыгъэу къагъотыжьышъ, иужькӏэ къытырадзэжьыгъэу а пирамидым иджыри зы ӏахь тырагъэуцожьыгъ. Трансцендентал boyut яӏуешъ, яплӏанэрэ бугьд тырагъэуцожьыгъ. Аращи, цӏыфым шъыпкъэ зы физиологик, биологик лъабжъэ иӏ, зы психологик лъэныкъо иӏ, зы социологик лъэныкъо иӏ, изакъоу псэушъутэп, цӏыфым яхэхьан фай, яхэкӏын фай. Аращи, лъэпкъым уазэрхэтытэри пшӏэн фай. Ау мыщэр игъэтэрэзэу щытми, а яплӏанэрэ бугьдэр ымыгъэтэрэзыжьышъумэ, Ращид цӏыф тэмам дэдэ, цӏыф дэгъу дэдэ хъушъурэп, ыгуи тэмамэу ыстырэп, ыгуи разэ хъурэп. Ныкъоу къанэ зыгорэ, ар ымыгъотымэ, ыгу зи рэхьат хъурэп. Аращи, мы лъэныкъуиплӏымджи цӏыфыр дэгъоу щытын фай. Аращи, физик лъабжъэмджи, биологик лъабжъэмджи, психологик лъабжъэмджи, и социологик къэухь орэхъу, е уашъор, чӏыналъэр, псыр, ятӏэр, е экологик икъэухь лъэныкъомджи ирэхъу. Итӏанэ илэжьакӏэ, имэзапкӏэ мазэм, илъэсым фырикъунэу къигъахъэрэр, ифинанс лъэныкъомджи ерэхъу, орэхъу. Зы ӏоф ишӏэн лъэпкъым, цӏыфым, цӏыф цӏыкӏум шъхьапэн илъэныкъоджи ерэхъу, игупшысэджи ерэхъу. Мыхэр зэкӏэ зэхэтэу а магьнэуи зыфатӏорэ и бугьдыми, илъэныкъоми, магьнэви боютымджи цӏыфыр шӏу хъун фай, тэмам хъун фай. Иджы мы сурэ лъапӏэм хэт нэкӏым ехьылӏагъэ аетхэм къапытшӏэжьынэу зы нэмыкӏ сурэ горэми зы тыкъеджэжьын фай. Сурэр кӏэкӏышъ зэкӏэми тыкъяджэн. А сурэр Къадыр сурэр ары. Къадыр сурэр Меккэм къыщехыгъ. Бакъэрэ сурэу тыкъызэджагъэр Мэдинэм къыщехыгъагъ, иужькӏэ къехыжьыгъ. Ау мы Къадыр сурэр пэсэкӏаеу къехыгъ. Тӏокӏырэ етфанэу чэзыуджэрэ къехыгъэ сурэр ары мыр. Ежь Къурӏан лъапӏэм зэрэхэтхагъэр тӏэкӏу нахь иужькӏэу щытми, бгъушӏырэ ебланэу щытми, къызэрехыгъэ чэзыум тызеплъыкӏэ тӏокӏырэ етфанэ сурэ. Естаиду биллах, бисмиллахи рахмани рахим. Инна анзалнаху фи лейлатил къадр. Тэ а Къурӏаныр Къадыр чэщым къедгъэхыгъ еӏо. Бакъэра сурэм хэт аетэу тыкъызэджэгъагъэм тэ Къурӏаныр Рамазан Рамадан мазэм къедгъэхыгъ иӏуагъ, арба? Иджы мыр а Рамазан мазэм хэтэу зы чэщым, Къадыр чэщым къедгъэхыгъ еӏо. Тэ Къадыр чэщым къедгъэхыгъ Къурӏаныр. Уама адрака ма лейлатул къадр. Хэта, хэта о Къадыр чэщыр зиӏысыр озгъэшӏэтэр? Лейлатул къадри хъайрун мин алфи шэхр. Адэ пшӏэнэп Алахьым къыримыгъашӏэмэ Мухьамэд тэдэ щишӏэна Къадыр чэщым илъэпӏагъэ. Лейлатул къадр, Къадыр чэщыр, хъайрун, бэджэ нахь хъайрлы, бэджэ нахь псапэ хъайр, шӏуагъэ, дэхагъэ зыхэлъ зы чэщэу щыт, мин алфи шэхр. Мэзэ миным нахьрэ нахьыбэу. Мэзэ мин. Иджы мы пчъагъэри гъэшӏэгъон дэд. Дунаем къэралыгъо нахь кӏотагъэхэу Искандинав къэралыгъохэр япэ итых. Ащ цӏыфхэм, цӏыф цӏыкӏум а къэралыгъом щыпсэурэ гущыӏэм пае Данимаркэм, Финляндием, Норвечым, Исвечым ахэм ащыпсэурэ цӏыфхэм яныбжь курытэу ишӏырэ щым нэсыгъ, ишӏырэ щы, тӏокӏиплӏырэ щы. Мы Алфу шэхр зыфиӏорэри ащ фэдэ дэдэ, афэдиз къабз. Мэзэ минэр илъэс тӏокӏиплӏырэ щы, яни ишӏырэ щым нэсы. Аращи, цӏыфхэр узынчъэу, тэрэзэу зыпсэуджэрэ ягъашӏэ къабзэу, дахэу, бэлахь хэмытэу, яшхынджэ, яузынчъагъэджэ, яхъушъхъоджэ дахэу зэкӏэлъкӏоу псэухэмэ, яни курытэу Васати, ortalama, ишӏырэ щым рэхьатэу, тынчэу нэсышъутых. Аращи, яни мы кӏэгъыбзэ кӏэлъ мы гущыӏэм тэ къытиӏорэр Къурӏаныр къызщехыгъэ Къадыр чэщ закъор зы гъэшӏэ хъураем, зы гъэшӏэ псаум нахьи нахь лъапӏ, еӏо. Аращи, мары тэ иджы нычхьапэ Къурӏаным хэтэу нэкӏым ехьылӏагъэ аетхэм тыкъеджагъ, нэкӏым ехьылӏагъэу Аллахь Тэхьалэм иунашъо къыдгурыӏуагъ. Тэр тэщ пае мыр нэкӏым ехьылӏагъэу Къадыр чэщ фэдэ хъугъэ. Нэкӏым ехьылӏагъэ аетхэр зэкӏэлъкӏоу къэтӏотагъ, къыдгурыӏуагъ. Ау а Къурӏаныр къехэу, зэкӏэзэу къехыгъэп ар, къехэу фежьагъ Къадыр чэщым. Мухьэмэд алейхьиссэламыр кӏуэ лъэпкъым яхэкӏыешъ Хира мэгъарэм гъэрым къонкӏэгъум гупсысэу Тхьэм елъэӏоу мы гъашӏэр сыд фэдэу къэхъугъа, сэ сыда сыкъыкӏэхъугъэр, мы лъэпкъым цӏыпӏагъэу, залымыгъэу, ӏэягъэу зэрахьэрэхэр тэщтэу къэгъэуцугъэ хъута. Джащ фэдэу ахэм ягупсысызэрэ Джэбраил алейхьиссэлам мелэкер къакӏуешъ, Къурӏаныр къыфригъэхэу фежьагъ. Икъраӏ бисми раббика ллази халакъ, едж уи Тхьэу укъэзгъэшӏыгъэм ицӏэджэ, иӏуешъ, а ипэрэ аетитфэр къыригъэхыгъагъ. Иджа Къадыр чэщыр афэдизэу лъапӏэшъи, Рэмэдан мазэу араб мазэхэм хиджри такъвимым, календарымкӏэ ебгъуанэ мазэм тӏокӏрэ ебланэ чэщым тефэу Къадыр чэщым Къурӏаныр къехэу фежьагъ. Аращи, мы нэкӏ мазэр зыгъэлъапӏэрэри мы Къурӏаныр а мазэм къехэу зэрыфежьагъэр ары. Нахь мэзэ пшӏыкӏутӏум ящыщэу зы маз нэкӏ мазэри. А нэкӏ мазэр мыдрэ мэзэ пшӏыкӏузым янахь лъапӏэу ахэр къэгъани, зы цӏыфым игъашӏэ нахьи нахь лъапӏэу, мэзэ пшӏыкӏу, мэзэ миным нахьи нахь лъапӏэу зы чэщ закъор зышӏырэр а Къурӏан лъапӏэр а чэщым къехэу зэрыфежьагъэр ары. Яни символик зы мэхьанэ иӏ мыщ. А Къадыр чэщым тэнэззэлул мэлаикэту уэррухьу фиха биӏизни раббихим. Алахьым я Тхьэ и ӏизынкӏэ, и унашъокӏэ рухьэри мелэкхэри, яни Джебраил мелэкэу а уахьие къэзыхьыгъэ мелэкэри, нэмыкӏ мелэкхэри зэкӏэлъыкӏоу зэпымыуцоу къехы зэпыт а чэщым. Мин кулли ӏэмр, ӏоф бэкӏаем ехьылӏагъэу унашъохэр къырахьыхы. Кӏо, зы цӏыфым а Къадыр чэщым къыщыкӏэдзагъэу адрэ илъэсым и Къадыр чэщ нэс къехъулӏэтхэр, къешӏылӏэтхэр, ахэри афэдэу тефсир зышӏэрэ, афэдэу мэхьанэ езытырэ комментарий зышӏыхэри щыӏэх тэфсир, муфэссир шӏэныгъэлӏхэу. Сэламун хия хьатта мэтлаил фэджр, нэф шъыфэ а Къадыр чэщыр афэдизэу мамырэу, дэхэгъэ закӏэу зэхэлъэу щыт. Иджы моу зэ тыкъыщыуцунышъ, о нэмыкӏ упчӏэ уиӏэми ащи тыкъытегущыӏахьын, сэри къыпыздзэжьын гущыӏэ зытӏу щыӏэшъ, ахэм итӏанэ сакъытегущыӏахьын. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу, псалъэ, псалъэ дахэ жыпӏахэс. Хьэуэ, зэи упщӏэ сиӏэм, ауэ абыкӏэ уэ уи лэжьыгъэм теухуауэ тӏэкӏу тытепсэлъыхьтэмэ, дыбгъэцӏыхутэмэ, сыт хуэдэ... Ащыгъум мыщ фэдэу мыр мы гущыӏэ зытӏо къыкӏизгъужьын сэ. Тэмэм. Къурӏан лъапӏэм сурэхэм я къыкӏэдзапӏэм тызеплъыжьэ, кӏо ренэу къыкӏэдзапӏэ къодыем къэмынэу икумджи икӏэмкӏи къакӏои мэхъу, ау инахьыбэм къыкӏэдзапӏэхэра. Уэщшэмси уэдухьаха, уэлкъэмэри иза тэлаха гущыӏэм пае. Тыгъэм, мазэм, пчэдыжьым, пчыхьэм, уэллейли еӏо, уэссубхь еӏо, уэннэхьари еӏо, мафэм, итӏанэ уэддухьа, уэлгьаср еӏо, ечэнд пӏалъэм е лӏэшӏыгъом зэ еӏо. Яни мы фэдэу пӏалъэ къэзгъэлъагъорэ тыгъэ мазэ фэдэ нэшанэхэм е а пӏалъэхэм, пӏалъэхэм яцӏэхэр къыриӏозэрэ, пчэдыжьым, пчыхьашъхьэм, мафэм, чэщым иӏозэрэ духьа къушлъыкъ уахъыт зыфатӏорэм ахэм тхьэ ятреӏо. Сыда мы фэдизэу Аллахь Тэхьалэм ар кӏигъэлъапӏэрэ? Тхьэ зытриӏорэр игъэлъапӏэшъ ары. Кӏигъэлъапӏэрэри Аллахь Тэхьалэм цӏыфым зы сермае, раӏсул-мал, капитал къыритыгъ. А капиталэу ахъчэнчъэу хъоеу къыритыгъэр ренэу мэткӏу зэпыт, мэкӏоды зэпыт. Къэбгъэуцушъунэуи щытэп, хэбгъэхъошъунэуи щытэп. Ар. Тигъашӏэ ары, зэманыр ары, уахътэр ары, пӏалъэр ары. Гущыӏэм пае мары мэзэ мин тӏуагъэ цӏыфхэр шӏоу зэплъыжьымэ, мыхъу-мышӏагъэхэр зэрамыхьэу, фадэр, нэмыкӏ узгъэсымаджэрэ, уз къыозытырэ ӏаехэм уапэчыжьэу, сигар, джыгарэ фэдэу, ӏугъо фэдэу, ахэм уапэчыжьэу цӏыф къабзэу упсэумэ, янахь макӏэ Алахь Тэхьалэм афэдизэу уигъэшӏэнэу зы биологик макинэ къыуитыгъ. Ар уахътэр дахэу бгъэпсымэ, уахътэм ипшӏэ, иуасэ пшӏэмэ, бэрэчэтышхо хъут. Ау уахътэр умыгъэпсымэ, мэфэ псэор кӏодынышъ, зэрэкӏодыгъэи умышӏэу, кӏэркӏэуи къыпфемыгъэзэжьэу укъэнэт. Аращи, Алахь Тэхьалэм пчэдыжьэ нэмазэр фарзэу къыттыритхагъ, щэджэгъо нэмазэр, ечэнд нэмазэр, пчыхьэшъхьэ ахъшэм нэмазэр, жацы нэмазэр. Мы фэдэу уахътэр, мафэр, зы мафэ уахътэр тфэу, тфэрэ тыгу къегъэкӏыжьы анахь макӏэу. Эзан къаджэ, зэхэтымыхыми тэ сыхьатхэр щытхэр тэгъэпсышъ, е тыгъэм теплъышъ къэтэшӏэшъ. Аращи, зы zaman bilinci, وعي الزمن е пӏалъэр зэрэдгулъыттэтэр Алахь Тэхьалэм тегъашӏэ. Итӏанэ тхьамафэри ащ фэд, тхьамафэ къэс джумхьам тэкӏо. Илъэсым зэ мазэ, мэзэ хъураеу тэнэкӏы. Итӏанэ гъашӏэм зэ янахь макӏэ Чабэм тыкӏон фаеу, Чабэ лъапӏэр зиярэт тшӏынэу, тауаф тшӏынэу унашъо къытфишӏыгъ. Гущыӏэм пае хьаджым кӏуагъэ, Чабэри тауаф ишӏыгъ, ау Арафат ӏуашъхьэм игъом, ипӏалъэм уакъфэ имышӏымэ, яни ащ щыуцоу щымытымэ, ихьадж хъурэп, зэманыр дахэу зэримыгъэпсыгъэм пае. Гущыӏэм пае нэмаз уахътитфэр тӏуагъэ, ипӏалъэм зымышӏыджэрэ нэмазыр мэкӏожьы, мэкӏоды, bir daha укӏэхьажьышъунэуи щытэп ащ ыуж. Аращи, Алахь Тэхьалэм мы ахъчэкӏэ къэтымыщэфышъунэу цӏыфхэм зэкӏэми зэфэдэу къаритыгъэ мы уахътэр дахэу дгъэпсэу, ащ икъыймэт, иуасэ фэшъуашэу тыдезэкӏон фай. Алахь Тэхьалэм цӏыф цӏыкӏур къигъэшӏыгъ, акъыл къыритыгъ, фитыныгъэ къыритыгъ, лъэпкъ дахэу зэдезэкӏоу, зэгурыӏоу аритыгъ, ау зы цӏыф закъуи ригъэзыгъэп. Ушӏошъ хъун фае, ӏиман фае. Къысфэгъэгъу де макъыр зэпиудащ. Ди хьэщӏэ лъапӏэм и макъыр зэпиудащ. Дыножьэ къигъэзэжу. Ди хьэщӏэр и макъыр кӏуэдэжащ, дыножьэ къигъэзэжын Тхьэмкӏэ. Тӏэ ныщхьэбэ ди программэр иригъэкӏуэкӏыр Яловэ университетым цӏыхумрэ лъэпкъ щӏэныгъэмрэ я факультетым и деканщ профессор, доктор Нэгуэр Фэтхьи Гюнгюр. Ди хьэщӏэм дыножьэ къигъэзэжыну. Ди жагъуэщ апхуэдэу зэрыхъуар, дынежьэнщ. Ди жагъуэ щхьауэ зэпиуда хъуащ, макъри сурэтри къимыкӏыжу къэнэжащ. Нтӏэ, апхуэдэу хъуамэ, ди нэтыныр апхуэдэу доух. Тхьэр къыфхухъу, иджыри зэ жытӏэн хуейщ ди хьэщӏэ лъапӏэм. Узыншэу фыщыт. Сэлам алейкум уа рахматуллах.